Mee kommt, mer stellen eis elo mol ee Moment heibanne selwer d'Fro, Wa bei eis doheem eis Duechter, eise Fils mat 16, 17 Joer géif bei eis kommen an e géif eis soen, ech halen op mat der Schoul, vläicht well en, wéi ee vun deenen 10, déi dat man, wéilt schaffe goen, vläicht och well en, wéi 9 vun deenen 10, déi dat maachen, wéilt doheem bleiwen, keen Zukunftsprojet hunn an eigentlech Méint an dacks Joren, jo, dacks Joren doheem op der Couche wéilt sëtzen. Wat géife mer man? Mir géife warscheinlech alles maachen, fir ze probéieren, en dovunner ofzehalen oder zeréck an d'Schoul ze kréien. Mir géife warscheinlech kucken, ob et net eng aner Schoul gëtt, ob net vläicht eng aner Ausbildung, eng aner Sektioun a Fro kéim, fir en nei ze motivéieren. Mir géife vläicht och kucken, wat mer musse maachen, fir en ze stäerken. fir e mental ze stäerken, datt en där Erausfuerderung Schoul och ka gerecht ginn. Mee mir géifen en net hänke loossen. Mir géife par conter alles drusetzen un Zäit an Energie an un allen anere Moyenen, fir datt en de Wee zeréck géif fannen. Nun, ech wëll, datt mer och als Gesellschaft dat dote maachen, well net jiddereen huet d'Chance doheem dann an deem dote Moment, wou ee sou Liewensdecisiounen hëlt, Elteren ze hunn, déi soe mol, komm mir ginn eis elo nach e bëssen Zäit, an Elteren ze hunn, déi sech da mat engagéieren, Zäit huelen an nei Weeër sichen. A wa mer wëllen, datt d'Zukunft vun all eenzelnem Kand hei hei zu Lëtzebuerg net esou staark vu sengem Doheem ofhänkt, Dann, denken ech, sollte mer déi Jonk op d'mannst bis d'Groussjäregkeet an der Ausbildung halen.